Ашахматист қәыԥш Тристан Кәарцхиа Петербург иҟазаара иалагӡаны апартиақәа жәба дыхәмарит. Урҭ рахьтә хәба ҳшахматист ииааирала ихыркәшахеит. Егьырҭ апартиақәа хԥа иҭахарыла инҵәеит, иаанхаз акы ашахматист қәыԥш даҵахеит. Аха егьа ус иҟазаргьы, атурнир ахыркәшамҭаз фбеи бжаки ирҳаз акәатала иалнаршеит ахԥатәи аҭыԥ аԥсахара. Я к 6 лет, проходя мимо школы шахматной, мне понравились шахматные фигуры, и маме сказал: «Я хочу пойти на шахматы. Мне интересно». Там надо считать ходы, там, что будет дальше, как соперник может сыграть, смотреть, как он может сыграть, думать. Девять игр было, как во всех турнирах. Я шесть из них выиграл, три проиграл. Ну, я играл с мальчиком, у кого кто первый стартовый номер в этом турнире был. Ну, сейчас мы будем с тренером заниматься, готовиться к следующим турнирам. Петербург имҩаԥысуаз ашахмат фестиваль иалахәын 25 тәыла рҟынтәи 700-ҩык ашахматасыҩцәа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны атурнирқәа быжьба аԥҵан. Урыстәылатәи ахәыҷтәы храҿы еиднакылеит 10 шықәса зхыҵуа инадыркны 15 шықәсанӡа ашахматистцәа. Убри атурнир аҿы ауп Аԥснытәи ашахматасҩы ихы бзиан иахьааирԥшызгьы. Ҳара атренер иҳамоу иаҳзеиҭеиҳәеит ишыҟало абри аҩыза ахҭыс Санкт-Петербург. Ҳазҵааит, ҳахәаԥшит, аиаша шәасҳәап, анахь ҳахәаԥшит, арахь ҳахәаԥшит, нас аԥарагьы хәыҷык ухәиазароуп, абас ирлас џьара ацара азыҳәаны. Аха Анцәа иџьшьаны КВАФУН ҳацхрааит, убри абзоураны ҳцеит Санкт-Петербург. Аиаша шәасҳәап, сара уажәы иареиӷьу иаҳауа исҳәарц сҭахӡам, аха сгәы иаанагаӡомызт абыржәы ахԥатәи ҭыԥ аанаҳкылап ҳәа. Сгәы иаанагон ажәа ҩбаҩык ахьыҟоу, убра џьара нас ахәбатәи, афбатәи, мамзар ажәабатәи, уигьы цәгьамызт, аха ахԥатәи сара сгәы иаанагаӡомызт, даара сгәы иахәеит, избанзар ҳшымгәыӷӡоз иҟалеит. Уи сара сшымгәыӷӡоз, аха иара иҭахын актәи аҭыԥгьы, аиаша шәасҳәап, аха иҟалеит ахԥатәи. Жәларбжьаратәи шахмат фестиваль Тристан иалахәхара абзоурахеит амобилтәи амадара Аҟәафон иҟанаҵаз афинанстә цхыраара. Аимадара Аҟәафон абар акыр шықәса еиуеиԥшым аспортсменцәа ирыцхраауеит. Абарҭ аспортсменцәа рзыҳәан, дара рԥышәара азырҳара азыҳәан иаԥҵатәуп алшара. Тристан Кәарацхелиа ихы аилаирхәит жәлабжьаратәи атурнир аҿы, иара имҩаԥысуан Санкт-Петербург ақалақь аҿы, убра даара ибзианы ихы ааирԥшит, изеиӷьаҳшьар сҭахуп ақәҿиарақәа. Уи адагьы ацхыраара ҟанаҵеит Аԥсны икоммерциатәым аиҿкаарақәа рхеидкыла. Аԥсуа чемпион Тристан ари аҿы даанкылараны игәы иҭаӡам. Шьҭа аарамзазы ҩаԥхьа Петербург ашахмат фестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуа ахацәа рыбжьара «Ахраҿа» захьӡу ихы алаирхәраны дыҟоуп. Уажәнатә аҽазыҟаҵарақәа дрылагахьеит. Аиԥылара ахыркәшамҭаз арԥыс ари ахҭыс ихаҿы иаанхарц азы Аҟәафон аҟынтәи агәаларшәагатә ҳамҭақәа иоуит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.